Aa, siuasi. Ingilu. Uanga ingilanga. Massakkut igarujoortiga. Wokmadisakasi qanma sava. Sanarujooriga. Asileruit sanannikuugama siullermi. Kisianni mamaqaaq. Sava. Qanma grøntsagit. Taavalu qanma chililerlugit taava coconut milk. Taavalu qanmaana. Ris. Ja, taakku massakkut igarujoortiga. Taava igareeruma anaanamukarumaarpunga, aamma qatanngutigiit aamma tappikangaarumaarpugut, taava arsaatit isiginnaassavarput. Massakkut qanmaana arfineq-qaangilaarpara, taava una vlog qanmaana immaqa takuallaarnavianngilaq. Tassa qanmaana. Suli intro sananngilara. Sanajumaarpara piffissaqalereeruma. Ja. Massakkut aamma ineraga tukaqaara ippassaani qanmaana errorsigama. Taava qanmaana errorta uunga ilinerakku ullaaq, ippassaq. Taava ullaaq atuartissallunga tuaviornermut atisakka. Atisassakka ujarakkit taava. Ja, taava. Torerunnaarluni. Tassa 8 minutsiinnanngorpoq pussernissara. Pusserilerpunga. Kisianni suli aamma qaasillaqaanga. Tassa piareersimalerpunga massakkut. Massakkut maani missaaniippunga. Taava anaanamukarumaarpunga. Akik pussissakka. Jeg fortalte det. Jeg har ikke set den. Tassa anaanama iseqqammerpunga, taava ilimanni erniinnaq qatanngutigiit isilivissavoq. Qatanngutigiit saneqqammerpoq. Ja, hallo? Ja, kinaana? Naa, soorlumi kukkusimasutit. Ja, ajunngilaq. Aap. Qatanngutigiit tassa iseqqammerpoq. Taava Premier League opstart isiginnaalerparput. Tassa Liverpoolip qanmaana fjernsynikkoornaviannginnami, taava illoqarfimmi Irish Housemi kisianni takutitsissallugu. Taava tappinngalerpugut, aamma kammalaaterput tappikaneerpoq, taava tappinnganeq qanmaana naapigilerparput. Uanga pusserlunga, taava qatanngutigiit sikkerli. Tatinngaanniit sikkilerpoq, aak pussissakka. Tassa Irish Housemi isilippunga, taava ilimanni qanmaana qatanngutigiit taava kammalaatikka taqqamaniit. Det er frivilligt. De falder i søvn på stadion. Ja. Skal vi læse om det, score? Fucking shite. Isiginnaariaraluartigu qanoq maanna Leopoldip pubimi, kisianni qanoq maanna internetti qanoq ajorami, taava qanoq maanna iluatsinngilaq. Førstegaarluunniit ilumut isiginnaanngilarput. Taava massakkut McDonald'simukaannalerpugut, Leopold isiginnaarlugu. It was a fucking shit experience, I tell you. There's a lot of you, you know. Не два человека, да, а шестеро. Tassa Qaasillikkuloqqavunga. Suli Leopoldip isiginnaariarparput, kisianni 6 minutter innanngoqqap. Siullermik 1-0-imik kinguaqqiluarami, taava massakkut 2-1-imik sioqqavugut. Tassa massakkut angerlalerpunga. Nuannisaqaanga. Leopold ajugaapput. Taava aamma qatanngutit aamma massakkut qanoq maanna atuarfimmi angerlalerput. Hej. Hej. Qanoq ateqarpit? Dorthe. Juullisiorluassuugut. Bye bye. Bye. Tassa angerlaqqammerpunga. Suli Qaasilaqqaanga. Taava unnuaqeqqalerpoq. Tassa unittariaqarpunga. Qanoq isiginnaarsinnaavisi? Eqqaamallugu nutaagivit uani kanalinnut subscribernissaq. Taava aamma qatanngutigiit Erli Simonsen kanaliuvoq. Aamma subscribersinnaavisi. Taava tulliani takuss'. Clicking, clicking, man, I really get to clicking, but I'm looking for a sister to the